Mheshimiwa erokamano. Achaka sudo matin mana kuyiena. Monda luonge Mheshimiwa wakili Otiende Amollo takwai. Akwai na mi mana dakika achiel baba. Adilungi. Chunga bathe. Otiende biya. Uneno ka wuod nyando kona ngoma mi waluongo Otiende ka pok oluonge to bonyonore. Wuod nyando biya ng'eni ni yuora. Otiende kuma iya biya. Kiki luor Rosa Nyokewe kanyakawe. Weche ariyo kende yo machuok nikech sa to koro rach. Mokwongo winjo kako wachi anan wuod dala. Anan kae gik matimo kaka wuod dala. Nyasaye nokonya ni sama ne jaduong' tuo ne wan kode nyako dhi osiptal nyako wuok nyako dok mwatere nyake muchari. To gima neno kaber achiel en ni nitie wach achiel mano wachona. To wachno nyaboyo nuoeka. Nyaboyo jaduong' no wachona no Otiende pare uru nyithindagi nyiri adek modongo muneno ka. Lakini nyodo nokonya ng'owa. Nyaboyo kwayo min piny gi jakom. Lakini sama koro wachopeni nyodo nyaka konyo mboga. Kama koro wane gi nyawa ng'aya ka. Wan goringo nyatieng. Wan gi Profesa Nyong'o. Kagi kawo nyithindo ga achiel watieko koso kwatieko. Mara ariyo to mogik. En ni nitiere adwa wache gi Kisungu. I want to confirm here that there is only one Luo Council of Elders. And I'm confirming as their lawyer for the last 18 years. We duly registered them and the care of the Luo is now the late Willis Otondi. There is no other imposter. Anyone else is an imposter. And we will deal with them accordingly. There's one thing in the Bible called prostitution. It is the oldest trade and we all condemn it. But there are modern senses of prostitution. When as a religious leader, you go to State House that you are employed to pray and you are being paid every month, that is called religious prostitution. When as a cultural leader, you are employed to come to Rarieda and purport to make William Samoei Ruto a Luo elder and you are not the care, that is called cultural prostitution. When as a political leader, you purport to leave the party and the people who've elected you, that you keep going up and down, that is called political prostitution. Awacho kozo kawacho. Ero uru kama.